Ntawm no kuv yuav los hais ib zaj dab neeg muaj npe hais tias Nplog tua Hmoob. No mas lam coj kuv hais no mas yuav hais rau cov niam cov txiv los yog cov tub cov ntxhais sawv daws ua txoj kev kawm, ua txoj kev ceev faj. Mas yog kuv hais no mas thov sawv daws ho pab nim no txhawb nqa thiab nias lub tswb caum rau peb thiab. Mas zaj dab neeg no, no mas yog hais lawm mas peb thiaj li muaj siab hais tuaj rau nej sawv daws mloog. Mas zaj dab neeg no muaj npe hais tias xyoo 1930 rau 37 ntawd, mas zaj dab neeg qub qub lawm. Ho tsis yog dab neeg tiag thiab ho yog tiag tiag thiab. Zaj dab neeg no mas yeej muaj tseeb. Thaum sij hawm 1930 rau 37 ntawd, kuv muaj ob tug yawg, mas ib tug yawg mas hu ua yawg Tshu Kim, ho ib tug yawg mas hu ua yawg Tooj Ntxawg. Ces lawv nyob rau lub teb chaws roob Nkauj Npuam, rau teb chaws roob Tha Fees, ze rau sab Moos Nyab Tha Thaub Naj Pis ntawd. Mas lub zos ntawd mas hu zos Tha Fees no. Ces kuv yawg Tshu Kim thiab yawg Tooj Ntxawg nkawd mus xyuas neej tsa thaum sij hawm 30 ntawd, nkawd mus saib neej tsa puag tim lub zos Xam Ces ze rau sab Nyab Laj teb ntawd. Ces nkawd mus saib neej tsa, ces thaum nkawd ho saib neej tsa rov los, ces nkawd ev ib leeg tau ob peb sawb nqaij thiab ib leeg tau ib plhaub taub roj. Ces ev los txog ntawm lub zos Npab Mub, es tus dej Naj Mub ntawd hla saum los saum Xam Ces los txog lub zos Npab Mub ntawd. Ces tseem tsis tau tsaus ntuj pes tsawg thiab, ces ob tug txawm dhau los mus txog pem Hmoob ib daim teb pob kws, lub tiaj teb pob kws. Ces yuav tsaus ntuj ces ob tug txawm los so ntawd, ces los pw rau ntawm Hmoob daim teb ntawd. Ces txawm muaj ib tug niam poj Hmoob tuaj pem lub zos Hmoob tuaj, ces tuaj ua ib nyuag nyuam qhov teb zaub rau ntawm daim teb pob kws ntawd, tab sis tus niam poj Hmoob mas nyob rov pem toj. Ces ob tug nyob nram hav no ces txawm muaj peb tug nplog nqa peb rab ntaj, txawm lawv ob tug kwv tij ntawm qab yawg Tooj Ntxawg thiab nkawd qab. Tuaj txog ntawd ces txawm cia li tuaj muab yawg Tooj Ntxawg thiab yawg Tshu Kim nkawd tua. Muab nkawd tua ces yawg Tooj Ntxawg thiab yawg Tshu Kim nkawd mas nkawd txawj tes taw thiab, tab sis mas yawg Tshu Kim tsis muaj riam tsis muaj ntaj, ho yawg Tooj Ntxawg txawm ev ib rab nyuag me nyuam riam luaj li ob nyuag ntiv. Ces muaj ob tug ces txawm muab yawg Tshu Kim raws tua khiav rau hauv lawv lub tiaj teb pob kws ntawd. Khiav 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 sib ntaus sib ntaus sib tua sib tua ces ob tug nplog tua tsis raug yawg Tshu Kim li. Ces tus niam poj Hmoob nyob rov pem toj daim teb, nws daim teb ces nws hu hais tias, Nkawd, kav tsij khiav tiag, khiav tiag, ib tsam neb tsis yeej nplog kav tsij khiav tiag no mas hu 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 ob tug. Tus niam poj Hmoob tuaj pem qw nkawd ho nkawd tab caws khiav nram no. Ces khiav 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 ces tus yawg Tooj Ntxawg ces nyob hauv lub tsev nws tsis tawm mus, tab sis ib tug nplog ces tua tus yawg Tooj Ntxawg, xuas rab ntaj tib ntag tuaj mus, yawg Tooj Ntxawg xuas rab nyuam riam me me lub ob nti tib thaiv, tib ntag tuaj tib thaiv no ces ua rau yawg Tooj Ntxawg ob sab tes uas tuav rab riam ntawd mas to tag ntshav liab vog. Ho yawg Tshu Kim ces khiav ncig daim teb ntawd ces khiav khiav ces ib me ntsis ces yawg Tshu Kim thiaj li tib ncaws taw rau ib tug nplog ces nws rab ntaj dhia rhees ces yawg Tshu Kim thiaj tsawv nkaus tau rab ntaj ces tib ntaj rau ib tug nplog tuag kiag ntawd lawm. Ces tshuav ib tug ces saib zoj yawg Tshu Kim tau rab ntaj lawm ces ntshai ces khiav lawm. Khiav lawm ces yawg Tshu Kim thiaj mam los nrhiav yawg Tooj Ntxawg los txog tom lub tsev no ho tus nplog tuaj sab nraud, ho yawg Tooj Ntxawg tuaj hauv tsev. Ces yawg Tshu Kim saib zoj nplog mas tseem ua heev tas kev rau yawg Tooj Ntxawg ces yawg Tshu Kim cia li dhia tom los tib tsaug taw rau tus nplog ces tus nplog khwb rwg ntxi, Tshu Kim thiaj tib ntaj rau tus nplog caj dab tu nrho, tus nplog thiaj tuag. Tus nplog thiaj tuag rau ntawd lawm lauj. No ces ob tug thiaj ntshai ces ob tug thiaj mam li sau nra, muab tej niag plaub taub roj ntawd tso tseg, muab tej nqaij ntawd tso tseg ces muab hlua khi. Muab ib txoj thaum sij hawm cov laus ntawd mas lawv txiv neej los rau nrhoob, poj niam los rau nrhoob, cov nrhoob ntev ntev no, muab kiag ib sab nrhoob coj los khi kiag rau ob tug kwv tij ob lub duav ua ke, tso tej nqaij tej plaub taub roj tseg rau ntawm tus niam poj Hmoob lawv daim teb ntawd. Ces ob tug maj mam sib pus los mus lawm lauj. Tij vau hlo kwv rub kiag tij, kwv ho vau hlo tij rub kiag kwv, ces ob tug mam li los mus tsev lawm. Ob tug mam los mus tsev ces thaum ob tug los mus txog tsev ntawd, ces twb ib hmos tag kis ces hnub tig hlo ob tug mam los txog tsev. Ces txij zaum ntawd ces ob tug tsis mus saib neej tsa rau sab Xam Ces lawm. Ces kuv zaj dab neeg ces tas li no.